i ma ianakkonnami si Albert manjalo pasupasu sian Tuhanta Debata. Ala adong do dison naposo na tantom. Ya, selamat datang di Bapak Nayang, calon wakil gubernur ke Provinsi Kepri. Shalom. Iya. Mari kita tepuk tangan. Kita sambut ya. Iya. Kita sambut Pak Nayang, calon wakil gubernur Kepulauan Riau. Iya. Santabi jo, Amang. Dan juga beserta timnya. Shalom. Terima kasih. Parjolo sahali hita ma tutu, hita mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa, siala asi holong ni rohana tutu, na mangiringiring hita ganup marsadasada tolhas tu inganan na marsangap na martua on. Parjolo sahali mangido sangap ma tutu hami tu amang natuatuanami, amanta raja, inanta soripada. Molo tung pe hutundali hami, hami di partingkian on, so tung gabe mangkurangi sangap di halak amang dohot halak inang. Jadi tutu amang inang, dison tutu ro do hami sian punguan naposo Tantom Saluan se-Kota Batam. Kepada Pak Nayang, i ma di ari na uli, di ari na salpu, calon wakil gubernur Kepulauan Riau. Gokhon dohot joujoumuna tu hami punguan naposo Tantom Saluan. Jadi di partingkian on pe tutu amang inang, ro do hami tutu di na manggohi gokhon dohot joujoumuna. Sisada tangiang ma tutu hami naposo Tantom. Anggiat ma na tutu di laenami Albert, suang songon itonami boru Simatupang. Sai anggiat ma nian tutu keluarga na berbahagia. Sai tutu ma tumibu ma hamu dililiti andormuna. Asa songon hata ni natuatua na mandokkon, giringgiring ma tu gostagosta tu boras ni singkoru. Sai tubu ma tutu hamu mangiringiring huhut mangabingabing anak dohot boru, asa donganmuna ma i tutu saur matua. Jadi tutu adong do tong hupapungu hami sian naposo Tantom, amang inang, parbue ni holongnami. Otik so sadia pe annon na tarpasahat hami, asa bagot na marhalto ma inna di agat ni paronan. Otik so sadia pe tutu na tarpatupa hami, sai godang ma pinasuna. Jadi mungkin i ma hata na boi hupasahat hami sian naposo Tantom Saluan. Antar jauh hau ludi ma inna tu pinangkol mata. Hata na uli, hata las ni roha. Sian sude ma tutu hami naposo Tantom Napunasa. I ma tutu. Oh, iya. Lanjut. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di saluhutna hita na pungu dison. Dison ro hami sian alumni ni itonami boru Tobing. Otik so torop hami, ba ala se-Indonesia do, ndang boi ro sian angka Papua segala macam. Alai las ma rohamu. Tung otik pe so sadia hami na ro, mangkalashon gokhon dohot joujoumu, sai anggiat ma nian dipasupasu Tuhanta sude angka na sininta ni rohamu. Tarlumobi di anaknami dison, asa anggiat nian rumah tangga sitiruon on gabe boi na gabe sialashon ni keluarga saluhutna. Jadi adong do diboan hami silua. Ya, kami beritahukan BP 1746 RD mohon digeser karena menghalangi pintu utama. Infokan kepada BP 1746 RD, mohon digeser. Ya, siap tulang. Silakan. Oke, terima kasih. Saya terima kasih undangan dari marga Sitinjak yang sangat luar biasa. Ya, selamat sore dan salam sejahtera untuk kita semua. Yang pertama adalah saya mengucapkan selamat menempuh hidup baru untuk marga Sitinjak dan boru Simatupang. Ya. Mudah-mudahan menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah, bertahan sampai akhir hayat. Keluarga yang harus kita pertahankan dan kita menghormati segala yang menjadi permasalahan-permasalahan rumah tangga pasti ada. Yang penting adalah kepercayaan yang kita utamakan. Sekali lagi saya ucapkan selamat menempuh hidup baru dan selamat berbahagia untuk kedua orang tua mempelai dari marga Sitinjak dan boru Simatupang. Sekali lagi terima kasih, selamat sore dan salam bahagia untuk kita semua. Salam. Salam. Terima kasih kepada Pak Nayang. Semoga langkah untuk menuju Kepri 2 dimudahkan. Oke. Mungkin saya diundang dengan Parnas, apa, Sitinjak, insya Allah saya akan menyanyikan lagu Anakku na Burju. Satu buah lagu. Ya, judulnya boleh. Anakku na Burju. Anakku na Burju. Silakan. Parmusik nami. Luar biasa ya.